Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa talk show Governadór Ona. Iha edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka na'in-tolu ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post. I asuntu ne'ebé ita sei ko'alia iha dadeer-saan ida-ne'e kona-ba oinsá maka polítika governu ninian hodi lori Google AdSense mai Timor-Leste. No oinsá mak ita bele hatene kle'an asuntu ida-ne'e, ita-nia bainaka na'in-tolu prontu atu fó esplikasaun ida ne'ebé detalle klaru mai ita. I ita-nia bainaka na'in-tolu ne'e maka hanesan, iha sorin ninin liubá, koordenadór komunidade YouTuber Timor-Leste, Señór Abraão Monteiro. I iha ita-nia bainaka iha klaran, nia maka Diretór Ezekutivu TIC Timor Instituisaun Públiku, Señór Venâncio Pinto. Iha liu ha'u-nia sorin kedan, sorin karuk ninian, maka Señór Vise-Reitór Institute of Business, Señór Vásio Sarmento. Bondia ba bainaka na'in-tolu i benvindu mai estúdiu mini Televizaun Timor Post. Di'ak, ha'u-nia perguntas primeiru, ha'u dirije liu ba iha Señór Diretór Ezekutivu TIC ninian, tanba ita hatene katak, konforme informasaun ne'ebé ami rona, katak ita-nia governu daudaun ne'e inisia hela oinsá maka bele lori Google AdSense mai Timor-Leste ninian. Karik ami bele hatene, Señór bele esplika uitoan kona-ba polítika ida-ne'e oinsá ninia be progresu, i prosesu ne'ebé la'o ne'e oinsá. Obrigada, faz favor. Di'ak, obrigadu ba tempu, no mós obrigadu ba Timor Post ne'ebé konvida ona parte TIC mai para bele espalla informasaun ba públiku kona-ba oinsá ita atu lori Google mai iha Timor, ne'e polítika ida ne'ebé ke parte husi Sekretáriu Estadu Sosiál nian, SECOMS nian, ami TIC nu'udar parte ida ne'ebé ke halo de'it komunikasaun ho Google. Tanba programa ida-ne'e domain ne'ebé ke ba Google, ne'e halai liu ba YouTube, la'ós ba Google. Google ne'e parte ida ne'ebé ke nia, YouTube ne'e under Google. Ne'ebé ida-ne'e programa SECOMS nian halo liña koordenasaun ho TIC, TIC mak hanesan ponte ida atu halo komunikasaun ho parte Google para atu lori SECOMS ba halo akordu ida ho sira. Ho prinsípiu katak tanba joven barak husu atu para fasilita sira bele rejistu YouTube ne'e iha de'it Timor-Leste. Ida-ne'e mak meius ida ne'ebé ke TIC bele, papél ne'ebé ke TIC bele halo ne'e mak halo komunikasaun ho Google. Ya, iha momentu ida-ne'e ami iha ona konkordánsia ida atu bele ho Sekretáriu Estadu ba iha ne'ebá para bele halo enkontru direta ho Google sira, ami fasilita de'it. Depois de ida-ne'e, kuandu iha ona akordu katak bele preenxe ona rekizitu sira-ne'e hotu, entaun TIC mak sei sai nu'udar case. Case ne'e katak sei tau iha TIC, depois mak YouTube ne'e orsida iha buat barak ke ita sei bele, termos de tékniku orsida sei iha buat barak para atu preenxe ne'ebá, para atu bele instala iha TIC, depois ema rejista ba YouTuber sira la presiza bá ona liur, bele utiliza de'it ona meius husi TIC nian. Sin. Ida-ne'e. Molok ha'u tama ba fali iha komunidade YouTuber Timor-Leste ninian, ha'u nafatin iha señór diretór ninian. Hanesan ohin mós mensiona be, ita presiza mós preenxe rekeritus balun. Timor-Leste presiza be preenxe rekizitu saida de'it molok lori Google mai Timor-Leste ne'e? Kona-ba kritéria sira-ne'e, ita sira seidauk fó mai. Tanba ita mós seidauk iha enkontru ida ne'ebé ke husi parte tolu, Google, TIC, ho mós SECOMS. Tuir loloos iha dia 16 ne'e akontese, maibé tanba sira iha tiha férias nasionál ba Idul Fitri, entaun enkontru ida-ne'e la akontese. Depois de hasoru malu, iha ne'ebá mak sira sei fó kritéria saida mak SECOMS tenke prenxe. Husi ida-ne'e mak ita bele hatene katak husi security YouTube nian mak sei fó kritéria sira-ne'e. La'ós Google. Maibé iha parte atu prenxe ne'e husi fali parte security Google nian, YouTube nian ne'ebé ke agora daudaun nia host iha Singapura, nia mak sei mai fali iha Jakarta para atu enkontru, lori fó rekizitu sira-ne'e. Tanba nia prosesu la'ós fasil. Sin. Naruk uitoan, tanba iha buat barak, depois nia autorizasaun mós la'ós iha Singapura fó ona kritéria, ita automatikamente YouTube mai, lae. Sei iha fali autorizasaun iha Amérika. Depois sira fó ona katak bele, entaun sira mak sei fó fali espésie de ekipamentu ida para atu instala iha TIC. Depois ida-ne'e, hanesan ita rejista, bainhira be YouTuber sira rejista karik, em nome de Timor-Leste, la bá ona Indonézia. Ida-ne'e. Sin. Ha'u hakarak be dirije fali perguntas ba ita-nia koordenadór Komunidade YouTuber Timor-Leste. Oinsá ita-nia be haree kona-ba polítika husi governu ne'ebé daudaun ne'e sira inisia daudaun kona-ba atu halo kooperasaun ida ho Google ninian, hanesan ema YouTuber timoroan ida ne'ebé durante ne'e mós prodús ona kreatividade iha konten kreator YouTube ninian, oinsá ita-boot nia haree kona-ba asuntu ida-ne'e? Di'ak, obrigadu ba perguntas, i ha'u uluk nanain respeitu ba ita-nia diretór TIC ne'e, ho tan vise-reitór husi IOB. I mós agradese ba Timor Post, tanba bele hetan konvite ba segundu ninian, hodi ko'alia kona-ba asuntu YouTube nian. Ha'u hanoin, polítika governu agora, ha'u hanoin ida-ne'e mak ami-nia vizaun. Ami harii grupu ki'ikoan ida, ne'ebé mak bolu naran CITL, ka Community YouTuber Timor-Leste, ke to'o agora mós ami seidauk iha status klaru. Katak ne'e atu sai empreza ka, atu sai hanesan sosiedade sivíl ka, atu sai hanesan média. Tanba ita seidauk hatene katak buat ida sai hanesan komunidade YouTuber Timor-Leste, ita atu harii ne'e, seidauk iha ezemplu. Iha nasaun seluk iha, maibé Timor-Leste seidauk. Entaun, mais ou menus, ita sai, atu uza ida ne'ebé mak sai referénsia ba ita-nian. Entaun, ami daudaun ne'e sekedar harii komunidade para depois bele sharing, bele fahe informasaun ba malu, liuliu kona-ba atu hanesan konsultasaun. Tanba bainhira content creator ka YouTuber sira kuandu atu kria buat ruma, sira-nia konten mak hetan dezafius, atu husu sé. Entaun grupu ne'e iha para atu nune'e balu ne'ebé iha esperiénsia, iha koñesimentu uitoan, bele fó fila fali ba nia maluk, hodi nia bele kontinua liután nia kreatividade ne'ebé iha. Entaun polítika ne'ebé hanesan ohin husi parte TIC ko'alia, ida-ne'e mak ami-nia vizaun. Entaun espera katak TIC bele hamutuk ho SECOMS, ha'u hanoin ida-ne'e SECOMS mak lidera, bainhira ami enkontru ho SECOMS, maibé hetan apoiu tékniku, apoiu komunikasaun, hanesan ohin ita-nia diretór dehan, ha'u hanoin ida-ne'e mak TIC halo ba iha SECOMS. I sira mós tenke, la'ós tenke, maibé sira mós tenke akumula grupu hotu-hotu. Tanba ita seidauk hatene katak kritéria saida mak ita tenke prenxe atu bele lori AdSense ne'e mai, atu sai hanesan YouTube Partnership Program. Ita seidauk hatene nia kritéria serteza. Ne'ebé karik iha ne'ebá dehan, oh, nia kritéria mak ami tenke servisu ho kompañia, hakarak lakohi tenke ho kompañia. Tanba hanesan ohin diretór mós dehan, kritéria ne'ebé mak klaru para ita atu tuir seidauk iha. Ita seidauk hatene. Entaun, ha'u hanoin, ami-nia esperansa, SECOMS ho TIC nafatin kontinua la'o, i bele mós nafatin koopera ho instituisaun relevante sira hotu, para depois bainhira kritéria ne'e fó sai katak tenke bele mós koopera ho ida-ne'e, ho ida-ne'e, sira mós tenke prontu. Se SECOMS ho TIC la'o mesak, depois mak aban-bainrua to'o iha ne'ebá, rekizitus husi YouTube, husi parte Google AdSense, dehan, oh, ita-boot sira tenke koopera mós ho komunidade hanesan ne'e, ou ISP ka, ou operadór sira ka, entaun ne'e orsida mai ne'e, orsida sira bele dehan, ah, uluk imi dehan imi mesak bá loos ona, agora imi mai, be kritéria husi YouTube hanesan ne'e ona. Mak foin ita-boot sira mai aproxima fali ami. Ne'e kan orsida bele iha dezentendimentu. Ha'u hanoin, ha'u fiar katak TIC ho tan SECOMS nafatin nakloke. Bele koopera ho instituisaun hotu-hotu, tanba hanesan dehan katak nia xave mak ne'e. Ita seidauk hatene kritéria ne'e ida ne'ebé. Se kritéria hatene ona karik, ita bele hatene katak, oh, ida-ne'e mak ami iha ona, ida-ne'e mak seidauk, ami presiza kompleta tan, maibé nia problema seidauk iha kritéria ne'ebé mak ita hatene katak tenke tuir ida-ne'e, ida-ne'e. Entaun, esforsu ne'ebé mak agora halo, ida hanesan inisiativa, inísiu ne'ebé mak di'ak. Atu ita bele hatene ninia kritéria loloos, para depois ita bele mai apar fali ita-nia situasaun, saida mak ita iha ona, i saida mak ita presiza kompleta tan, atu bele prenxe kritériu sira ne'ebé mak sira oferese. Tanba hanesan ohin ita-nia diretór dehan, ita halo ida-ne'e, tanba ne'e ezijénsia husi povu, husi públiku, husi joven sira. Entaun, governu rona tiha ona, hanesan ita-nia tópiku ne'e, governu rona tiha ona ita-nia preokupasaun husi ita-nia foin-sa'e sira, maibé oinsá atu ezekuta tan. Ne'ebé, ha'u hanoin Timor Post ninia ida-ne'e mós bele aumenta tan ezekuta. La'ós rona de'it, maibé ezekuta mós. Se rona de'it, ha'u hanoin bele rona ona. Mas karik la ezekuta, hanesan de'it. Entaun, bele aumenta governu rona no ezekuta. Ne'ebé ha'u hanoin polítika governu ne'ebé agora halo ne'e kapás, ida-ne'e hanesan ami-nia vizaun, ne'ebé bele kontinua halo, ami mós nafatin bele sosializa nafatin. Tanba ita-boot sira bá halo kooperasaun, maibé ita la iha content creator ne'e, ha'u hanoin Google mós sei lakohi. Ne'ebé sira hakarak bainhira ita mós iha content creator ne'ebé mak eziste hela iha ita-nia rain. Se ita bá dehan halo kooperasaun, mas sira husu dehan iha ne'ebá YouTuber na'in hira. Mais ou menus ninia internet ne'e oinsá. Sin. Molok ita tama ba iha ne'ebá, ha'u hakarak pasa fali be perguntas ba iha parte akademia ninian. Tanba ha'u sei esplika tiha ona husi diretór TIC nian no mós husi komunidade YouTuber Timor-Leste, liuliu be kona-ba polítika governu hodi lori be Google mai Timor-Leste nian. Oinsá husi parte akadémika nia haree kona-ba polítika ida-ne'e rasik. I ho situasaun ida ohin loron, kondisaun Timor ida ohin loron ne'e, ita merese duni ona ka lae lori be Google ne'e mai Timor-Leste? Di'ak, obrigadu ba oportunidade, molok ha'u, ha'u-nia agradesimentu ba Timor Post, konvida ona ha'u, hanesan mós bele konsidera reprezentante husi akademia, hodi fó mós hanoin kona-ba polítika ne'ebé maka governu aproxima ho indústria boot hanesan Google liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé mak kolabora mós TIC. Ha'u-nia respeitu ba maun Abraão, hanesan koordenadór YouTuber Timor-Leste, maun diretór TIC. Ami husi akademia, ha'u fó ezemplu katak iha IUB, ami iha Fakuldade ICT, ne'ebé maka iha programa estudu ka Departamentu Téknika Multimédia. Entaun, estudante sira-ne'e barak maka hanesan kria konteúdu multimédia barak. Depois sira espalla liuhusi plataforma média sosiál, liuliu YouTube. Depois, foufoun sira inisia buat ne'e hanesan hatudu katak sira bele ba ema barak, ba komunidade internet sira. Maibé depois sira akompaña katak konteúdu ne'ebé maka sira upload iha ne'ebá, bele mós hanesan merkadu ida para sira bele hetan osan. Liuhusi fasilidade ne'ebé maka governu agora servisu ba hanesan Google AdSense. Entaun, husi parte governu, liuhusi SECOMS ho TIC, halo ona ninia knaar, ha'u-nia haree, kreadór konteúdu ka content creator Timor mós, ita iha ona joven lubuk ida la barak, maibé ne'ebé maka sai ona brand mós ba produtu balu liuhusi ninia kanál YouTube iha ona agora. Sira hanesan sei tau ba kestaun maka bainhira loos kritérius balu hanesan Timor-Leste nia pozisaun hodi bele rejistu, sira bele rejistu YouTube, uza dokumentus adisionál balu husi nasaun viziñu. Maibé sira hakarak para dokumentus hotu-hotu sira bele valida ho identidade Timor. Ida-ne'e maka agora hanesan preokupasaun ida ne'ebé sira hato'o, estudante balu, ita-nia joven kreatividade balu, ne'ebé maka iha área multimédia nian, ne'ebé sira preokupa ho ida-ne'e, entaun husi parte akademia nian apresia tebetebes inisiativa ida-ne'e ho asaun inisiál balu ne'ebé mak halo ona, i ita hein katak rekizitu saida maka plataforma Google ne'e husu, ne'e servisu husi ita-nia SECOMS ho TIC sira mak saida, bele preenxe rekizitus, maibé husu para joven konteúdu kreator sira nafatin esperansa katak ita kolabora, tanba merkadu dijitál ne'e, hotu-hotu nia partisipasaun, joven hanesan content creator, depois governu hanesan preenxe rekizitus legais ruma para bele fasilita fasilidade Google AdSense ne'e eziste mós iha Timor. Ha'u hanoin ida-ne'e, obrigadu. Sin, molok ha'u hakarak husu kona-ba be saida maka Google AdSense ne'e ne'e, maibé ha'u hakarak be husu fali perguntas ba señór diretór ninian tanba ohin mós be parte rua ne'e ne'e kestaun mós kona-ba be rekizitus ne'ebé to'o agora husi parte Google seidauk fó ba iha be Governu Timor-Leste, oinsá mak bele hanesan. Ha'u-nia be perguntas maka sá preparasaun ne'ebé husi parte governu, i liuliu parte tékniku, hanesan tékniku, prepara ona, karik bainhira parte Google fó ona rekizitus ne'e, ita mós preparadu muito bem. Sin, obrigadu. Rekizitus ne'e, ida ne'ebé mak ita haree ona iha ami-nia Zoom meeting, primeiru mak tenke hatene katak utilizasaun ba be internet ne'e, ho ita-nia populasaun 1.3 ne'e, porsentu hira mak utiliza iha internet. Ne'e primeiru ida-ne'e. Depois, kapasidade internet kada operadór ne'e hira. Ne'e rekizitu sira ne'ebé ke simples la halimar. Por ezemplu, ita bele dehan katak governu agora ho 1 mega. Ne'e sira tetu bá tetu mai dehan katak 1 mega ne'e posivel ka lae. Se governu 1 mega, depois ita sira bele halo ona estimasaun ba iha operadór ne'e hira. Ami dehan iha ne'ebá, só Telkomcel mak ho 13 megabyte, TT kala 4, Telemor kala 7. Ida-ne'e estimasaun de'it. Ne'ebé sira sei haree ida-ne'e, maibé ami-nia argumentasaun ida ne'ebé ke forte katak iha 2025, Timor sei iha banda larga ne'ebé ke boot tebes. Ita bele dehan katak nia, faseadamente iha 2025, ita bele bá ho 8 ou 7 terabytes iha Timor, ho populasaun ne'ebé ke mínimu. Ne'ebé rekizitu sira ne'ebé ke restu ne'e ita seidauk hetan. Tanba seidauk iha enkontru ida ne'ebé ke ho parte seguransa YouTube nian, no mós Google nian, ida-ne'e ita seidauk hetan. Ita iha Zoom meeting ne'e, ida-ne'e mak sira fó mai. Atu hatene loos. Depois, komunidade be YouTuber ne'e iha hira. Ida-ne'e mós sei tenke preenxe, se iha komunidade YouTuber ne'e iha ida ka, rua ka, tolu. Mas sabe dehan katak ne'e maioria média kan, média sira be hanesan Timor Post, GMN, STL, sira-ne'e be parte ona husi YouTuber. Tanba halo ona be streaming online. Buat sira-ne'e kan bá hotu. Ne'ebé sira dehan katak ida-ne'e mós faz parte ida ne'ebé ke bele preenxe rekizitus. Ne'ebé ita, ami husi parte TIC tanba nia papél ko'alia kona-ba, ida kona-ba teknolojia informasaun i komunikasaun, ne'e mós atu bele akumula buat sira-ne'e, ida ita ko'alia governu eletróniku. Entaun, ida ne'ebé mak agora ami konsen ne'e iha parte programa de teknolojia informasaun i komunikasoens. Maibé domain loloos ne'e ba média sosiál ne'e mak SECOMS. Ami haree husi parte ida be Google AdSense ne'e. Google AdSense ne'e kuandu ita estabelese iha TIC, automatikamente YouTube mós bele faz parte husi Google AdSense. Ida-ne'e. Oke. Ha'u pasa fila fali ba iha be YouTuber Timor-Leste ninian. Tanba ohin mós be ita-nia diretór mós esplika kona-ba komunidade YouTuber Timor-Leste ne'e, ne'e eziste hira iha Timor-Leste. Ne'ebé husi parte hanesan koordenadór ba komunidade YouTuber Timor-Leste ninian. Daudaun ne'e, ne'e timoroan ne'ebé hola parte iha komunidade ida-ne'e rasik hira karik. Hodi bele preenxe ba rekizitus ne'ebé karik husi parte Google fó ba Timor-Leste. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade dala ida tan. Ne'e pergunta ida espesífiku ba ida-ne'e. Husi inísiu ami haree, ami halo kedas ida-ne'e rekolla ami-nia komunidade ne'ebé mak rejistu iha Timor-Leste. YouTuber ne'ebé rejistu iha nasaun seluk, ami la konsidera YouTuber Timor-Leste. Tanba nia buka lukru de'it, maibé nia lakohi kontribui ba nia nasaun. Entaun, se karik hanesan ohin kritériu husi YouTube dehan tenke iha content creator Timor barak. Maibé ita-nia iha ne'e lubuk ida, maibé rejistu iha rai-liur, ne'e la toma konta. Hanesan mós karik GMN, ou karik Timor Post, ou karik iha média boot sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, maibé ho status nasaun liur, ne'e sei la kontribui. Tanba ne'e mak uluk iha, bainhira ami harii grupu ida-ne'e, ami tegaskan ba sira. Sé mak tama komunidade YouTuber Timor-Leste, ita-boot sira-nia konten tenke hili nasaun Timor-Leste. Depois mak ita buka nia dalan neineik. Mas karik ita-boot sira hakarak atu hetan osan lalais, tenke rejistu fali husi Indonézia ou Inglaterra, tanba ita-boot sira-nia família iha ne'ebá, entaun ita-boot sira la hola parte ba YouTuber Timor-Leste. Entaun, husi ne'ebá kedas ami rekolla ami-nia dadus, grupu ne'e ninian, membru ninian, maibé la'ós hotu-hotu iha Timor, hotu-hotu membru ba ami-nia grupu, tanba hanesan ohin dehan, grupu ne'e ki'ikoan, seidauk iha legaliza husi parte ruma para ne'e dehan grupu ofisiál ruma. Entaun, ami informalmente nafatin informa ba ami-nia komunidade sira, balu foin-sa'e sira, tanba ami mós antes ne'e halo formasaun lubuk ida. Entaun, ami hanorin sira oinsá para bele kria YouTube, bele monetize, buat sira hanesan ne'e. Entaun, husi ne'e mós hahú iha YouTuber barak. Entaun, dadus fiksa até agora ami seidauk iha, maibé mais ou menus saida mak ha'u hatene, ida ha'u koñese muito bem ne'e, ne'e bele liu 100 resin ona. Ne'e mínimu 100 ne'e ita iha, ne'e ida ne'ebé mak ho konten, ne'ebé mak hili nasaun Timor-Leste. Entaun, ida ne'ebé rejistu duni, rejistu duni be ID Timor ninian. ID Timor-Leste ninian. Ita bele cek iha Social Blade, liu ida ne'e bele to'o, bele liu tan 1000 karik, ita-boot sira bele haree Social Blade, ke bainhira ita-boot sira tau ne'ebá dehan YouTuber Timor-Leste ninian, ne'e husi RTTL agora daudaun, ne'e subscriber boot liu RTTL, depois tuirmai ho indivíduu balu, depois seluk tan. Mas ida ne'ebé la konsege tama iha Social Blade katak hatudu ne'ebá status Timor-Leste, ne'e signifika ne'e YouTuber nasaun seluk ninian. Mezmu ne'e eziste iha ne'e. Tanba bainhira hanesan ohin diretór dehan karik ida-ne'e mak hanesan kritéria ida, ne'e sira la kontribui. Tanba ita labele foti sira-nia dadus sai hanesan ita-nia dadus para hodi bele apoiu ba iha ita-nia prosesu ida-ne'e. Tanba ne'e ema konsidera katak nia nasaun liur ninian. Nia hanesan rejistu Indonézia, nia nasaun, nia ema Indonézia ninian, mak mai halo konten iha Timor-Leste. Entaun sira-ne'e ita bele sura katak be rejistu iha ne'ebé, entaun sura ba nasaun ida ne'ebá nian. Klaru. Tanba nia la hatene katak ita-boot ema Timor nian, nia hatene katak ita-boot Indonézia nian, tanba rejistu Indonézia. Entaun, orsida ita cek iha dadus karik, ne'e aumenta dadus Indonézia ninian, la'ós Timor ninian. Oh, ya. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mós asuntu importante, i hanesan ohin diretór dehan, ne'ebé husu ba kolega sira, i mós instituisaun sira, karik ita hakarak atu apoiu, la'ós apoiu buat seluk, apoiu mak ida-ne'e. Ita hakarak halo konten nafatin ho fuan boot, hili ita-nia nasaun Timor-Leste, mak foin ita buka lukru neineik. Se ita hakarak langsung lukru kedas, entaun ita haluha tiha ita-nia nasaun, ita hili fali nasaun Indonézia. Ne'e uluk ema lakohi ukun an, hanesan husi ida-ne'e. Loos. Ita lakohi hili ita-nia nasaun tanba lakohi seidauk hetan benefísiu agora. Maibé se la iha esperansa hanesan ohin diretór dehan, ne'e labele. La kontribui. Maibé tanba be kleur liu, entaun timoroan sira ne'ebé kreativu duni, entaun sira labele hein duni ho polítika governu ne'ebé. Ya, sin, ha'u hanoin parte ida bele dehan kleur, maibé hanesan ohin dehan tanba ita ninia preokupasaun sei barak, ida mak hanesan internet, i ha'u hanoin 2011 mai mak foin hahú internet ne'e la'o di'ak uitoan. Ne'ebé, ne'e mós kritéria boot, i mós ita-nia persentajen utilizasaun internet iha ita-nia rain. Ha'u hanoin tuir dadus ne'ebé mak ita akompaña iha média dijitál sira katak ita maioria populasaun, 60% hanesan ne'e asesu ona internet. Maibé, ida liga ba sosial media ne'e seidauk to'o 30%. Ne'e ita mós tenke onestu ida-ne'e. Entaun, se karik kritéria dehan ita-nia content creator, ita-nia utilizadór média sira-ne'e tenke maioria ka 60% ba leten, entaun ita seidauk bele preenxe rekizitu sira-ne'e. Tanba ita haree fisik, ema barak duni maibé, tanba rejistu iha liur, ne'e la apoiu ba ita-nia dadus. Sin. Oke, ha'u pasa fali ba parte akademia ninian. Tanba ohin mós be nia mensiona, esplika katak ninia estudante barak maibé hahú prodús content creator barbarak ninian maibé problema maka hanesan ohin dehan be ita-nia governu seidauk fasilita plataforma ida, i liuliu oinsá maka governu bele sai membru ba iha be Google ninian. Agora hanesan ohin mós husi parte komunidade YouTuber Timor-Leste dehan sira ne'ebé rejistu uza ID fora husi nasaun Timor-Leste, ida-ne'e ita la rekoñese ida. Agora, oinsá husi parte be akademia nian, liuliu estudante sira ne'ebé durante ne'e sira prodús ona sira-nia kriatividade? Di'ak. Husi ha'u-nia haree, husi content creator joven timoroan, balu hahú ona pasu dahuluk, depois rekizitus balu ita-nia governu komesa buka dalan para preenxe, ita-nia YouTuber balu komesa eziste ho ninia komunidade sira. Ha'u hanoin sira-ne'e hotu di'ak. Para ita hanesan bele dada malu. Ita hein dehan ida feita tiha maka ita halo ida-ne'e, loos, ha'u hanoin ida-ne'e mós ita la dada malu hodi bele hakat neineik. Ha'u hakarak esplika uitoan kona-ba Google AdSense. Ya. Google eziste ona, nia la iha fronteira, ne'e. Ita bele iha ne'ebé de'it, ita bele asesu basta ita iha koneksaun internet. La iha limitasaun tempu. La iha limitasaun. Ne'ebé ita bele rejistu, i agora ita haree asuntu Google AdSense ne'e ita ko'alia ona negósiu. Ne'e fasilidade ida ne'ebé maka Google oferese para depois ita-nia YouTuber balu ne'ebé maka bele fasilita servisu AdSense ne'e, bele fahe lukru, hanesan bele hetan porsentu husi atividade monetizasaun. Ne'ebé Google nia platform iha rua, iha ne'ebá iha Google AdWords, depois Google AdSense. AdWords ne'e hanesan fasilidade ne'ebé maka nia fó ba bele kompañia, bele instituisaun, hodi komunika ninia produtu saida maka atu publisidade iha ne'ebá ka iklan iha ne'ebá. Agora Google AdSense ne'e fasilidade husi Google ne'ebé maka Google aproxima fali ita-nia content creator sira hodi kolabora hamutuk. Depois bele publika iklan balu ne'ebé maka husi instituisaun saida de'it iha sira-nia kanál. Tanba sira-nia kanál kuandu viewer ne'e barak ona, sira-nia followers ne'e barak ona, quer dizer, ema barak. Entaun kompañia sira-nia hanoin katak, kuandu ema barak vizita, ha'u-nia produtu kuandu hamosu iha ne'ebá, bele atrai konsumidór sira hodi bele hili sira-nia produtu. Ne'ebé ha'u husi parte akademia haree katak sira-ne'e hotu, dezafiu sira-ne'e hotu, ha'u konsidera hanesan oportunidade. Agora ita buka para koordena, kolabora, nune'e konkorda ho maun Abraão nia hanoin katak ita tenke ser hamoris ita-nia komunidade YouTuber, inklui mós hamoris ita-nia naran nasaun Timor-Leste iha média sosiál hanesan YouTube. Para depois ita mós labele lakon, tanba rekizitu husi liur, sempre husu, hanesan mensiona husi diretór katak, sira konfirma dadus ki'ikoan-ki'ikoan, YouTuber hira, komunidade hira, buat sira-ne'e, para depois bele valida ita-nia dadus balu, depois monetizasaun ne'e bele apply ho identidade Timor de'it. Obrigadu. Nafatin ba be diretór nian. Ita ko'alia kona-ba Google, lori Google AdSense mai Timor-Leste, ka lori Google mai Timor-Leste. Ita mós, klaru ke ko'alia kona-ba cyber security ninian. Ho konteks Timor-Leste ida agora daudaun ne'e, ita merese duni ka lae, oinsá ho seguransa, oinsá mak ita bele be asegura karik Google ne'e mai ona Timor-Leste. Obrigadu ba tempu ba dala tolu. Atu dehan katak ne'e, kestaun loos duni, molok ita atu adere ba ASEAN, sira-ne'e rekizitus ne'ebé ke Timor tenke preenxe ba iha dijitalizasaun ba teknolojia, ida mak sira husu kona-ba cyber security. Iha mandatu ne'ebé ke ha'u iha agora ne'e, TIC rasik kria tiha ona diresaun ida kona-ba cyber security. Ne'ebé ke agora komesa dezenvolve ona software buat sira-ne'e para atu bele proteje sistema governu nian, no mós dadus governu nian. I iha tempu badak sei bá, husi diresaun cyber security sei bá partisipa iha Nova York kona-ba cyber security nian hotu. Ne'ebé ita dehan katak la'ós 100% katak ita garantia katak ne'e, maibé ita hahú ona. Lori prepara la'ós ba de'it Google AdSense ou ita prepara mós ba iha kabu submarinu. Tanba ida-ne'e mós parte ida ne'ebé ke halai liu ba seguransa mós barak. Ne'ebé ba TIC atu dehan katak bainhira nia mai mós ita sei la iha problema ba cyber seguransa tanba iha ne'ebá ita dehan katak ida ne'ebé mak sei mosu iha ne'ebá iha cyber attack. Cyber attack ne'e ho cyber. Ne'ebé ba TIC kona-ba seguransa ha'u fiar katak, ya, ita atu dehan katak agora ne'e iha termus 75% ne'e garantia. Se to'o ba iha ne'ebá bele 100% ona tanba agora ita hahú ona komesa dezenvolve cyber security ne'e ho di'ak ho halo mós ligasaun ho liur para halo treinamentu pesoál ba cyber security. Ne'ebé kestaun cyber security interna de TIC la iha problema. Bainhira Google AdSense kuandu sira deside katak atu bele tau iha TIC, automatikamente ita la iha problema. Ida-ne'e ami bele saida, deklara katak iha 70 agora ne'e, 75% ne'e ami prontu ona. No entaun, nia mai bele 100%, bele garantidu, ne'e. Oke, ha'u bá fali be maun Abraão ninian. Oinsá ita-boot sira ninia difikuldades ou problemas hanesan ema be YouTuber timoroan ne'ebé durante ne'e prodús ona be konten barak. Sá problemas mak ita-boot sira be enfrenta? I oinsá maka bele be rezolve problemas sira ne'ebé mosu? Ha'u hanoin ida preokupasaun ne'ebé mak prioridade liu mak ha'u hanoin asuntu ba ita diskusaun ne'e, Google AdSense. Ne'e mak ida prioridade liu. Maibé, selain dari, além de ne'e mós, sei barak loos. Entaun bainhira ami harii grupu ne'e, ami nafatin enkoraja, i ami-nia konten YouTuber sira katak, ita-boot sira labele hein de'it, karik atu tama, sai hanesan YouTube Partnership Program, mak foin ita-boot sira halo kreatividade. Agora mós bele tanba saida, tanba ita bele mós gaña endorsement seluk. Hanesan ohin husi parte IOB ko'alia. Iha ita-nia content creator lubuk ida Timor-Leste, mezmu la hetan osan ka lukru husi YouTube, maibé bele hetan husi endorsement, kompañia sira ne'ebé bele endorse nia produtu sira. Entaun, ami nafatin enkoraja sira, katak ida-ne'e, ida plataforma ida-ne'e di'ak tebes, mezmu ita seidauk iha ligasaun ho Google AdSense, maibé atu hatete katak ita monetize bele. Maibé ita uza ita-nia nasaun, ita monetize, iklan bele mosu, osan bele tama, ita bele cek iha Social Blade, ita bele cek, ita-nia osan bele tama, fulan-fulan bele tama, maibé atu foti mak labele. Atu foti ne'e mak tenke dalan liuhusi Google AdSense. Entaun Google AdSense plataforma ne'ebé mak atu bele cairkan ita-nia osan husi ita-nia konta rasik ba iha ita-nia konta bankária privadu. Entaun, ne'ebé ita Google AdSense hanesan plataforma ne'ebé atu bele cairkan osan de'it. Atu tabung ita-nia osan, maibé ita labele foti direta husi Google AdSense. Ne'e kan labele, entaun nia tenke atu foti tenke bele transfer husi Google AdSense ba ita-nia konta privadu, hanesan BNU ka, BNCTL ka, ba BRI ka, buat sira hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e mak seidauk iha. Mas monetize para iklan mosu, sin, bele mosu ona. Entaun durante ne'e, Google sira ou kompañia sira aproveita ita. Tanba bainhira ita-nia YouTuber sira balu ne'ebé nia viewers maka'as, hamosu iklan maibé la hetan lukru. Entaun kompañia hetan lukru, ita YouTuber la hetan lukru tanba ita konsege publika sira-nia iklan, maibé ita la hetan osan. Ita-nia osan mosu duni iha plataforma dijitál nia osan mak ida-ne'e, ida-ne'e, maibé labele foti. Entaun, ita, halo ita kontente tiha osan barak iha ne'ebá, maibé foti mak labele. Tanba ninia limitasaun Google AdSense. Atu cairkan osan ba ita-nia konta bankária. Maibé karik nia uza ID be husi nasaun seluk ninia ne'ebé, husi nasaun seluk, com certeza bele, tanba nia sai ona membru ba YouTube Partnership, entaun nia bele ona. Maibé Timor-Leste seidauk bele, entaun ne'e mak ida preokupasaun prinsipál. Seluk fila fali ha'u hanoin kona-ba hanesan língua, hanesan kona-ba ita-nia bele dehan tata kota ka buat sira ne'e importante hotu. Por ezemplu, língua. Se iha content creator ne'ebé mak atu merese atu bele sai hanesan, bele sai parseiru ho YouTube para atu bele hamosu iklan sira-ne'e, tenke ninia content ne'ebé mak saudavel, edukativu, informativu. Se karik ita-nia content ne'e tolok malu de'it, ne'e imposivel nia atu bele monetize. Mas ba kontestu Timor-Leste, ita-nia língua Tetun, ne'e seidauk konsideradu iha ne'ebá. Se karik ita tolok malu, YouTube dehan ne'e di'ak. Ne'e kan labele. Entaun, ita mós tenke berusaha, tenke esforsu para bele integra mós nia língua. Ita-boot sira akompaña plataforma dijitál ema nian, podcast, YouTube sira karik, ketika ema live, mak ida rua la sadar ko'alia liafuan sala ruma, ema automatikamente tenke sensor. Loos. Tanba ne'e asegura ba nia kanál. Se ita-nia, ita bele live, por ezemplu, ita ko'alia sala mós, nafatin terbuka. Ida-ne'e la apoiu para atu bele monetize. Tanba iha YouTube ne'ebá hakarak para ita-nia konten ne'e saudavel, para atu bele hetan osan. Entaun ida-ne'e mós ne'e preokupasaun buat língua ne'e ba ha'u ne'e importante loos. Tanba ne'e sai kritéria boot. Ida fali, ida fila fali kona-ba fatin. Ita-nia enderesu sira ne'e la klaru agora. Normalmente iha nasaun seluk, ema haruka ida PIN AdSense ne'e, ne'e fíziku. Ne'e la'ós manda husi email, ne'e la'ós manda husi WhatsApp, ne'e fíziku. Nia tenke haruka PIN ne'e iha envelope laran, haruka fíziku mai. Liuhusi DHL ka liuhusi pos. Agora mai iha Timor-Leste, ne'e oin seluk, nia atu haruka ba Metiaut, Metiaut iha ne'ebé? Iha mota laran ne'e ka, iha foho leten ne'e. Loos. Entaun ne'e susar. Ne'e ka lae? Entaun, ida-ne'e mós ita presiza halo, maibé ba iha fatin ninian, ha'u sente ita bele kopia ezemplu hanesan Kupang. Iha Kupang, mós hanesan Timor-Leste, ninia fatin sei rungu-ranga. Tata kota seidauk klaru, maibé bele kria pos ida iha sentru. Para depois, orsida ba iha YouTuber sira ne'ebá, hotu foti iha fatin ida de'it, ne'e bele. Ba iha Timor-Leste, ha'u hanoin kuandu ita atu halo ita-nia sidade ne'e furak tiha lai mak sai bele tama Google AdSense, ha'u hanoin ne'e mehi seidauk, ne'e labele atinje. Maibé ita bele buka dalan seluk, hanesan ida Kupang ninian. Ita bele kria pos ida khusus ba YouTuber ninian. Atu nune'e karik nia bele iha Maliana mak halo konten, nia fatin ne'e Maliana mós di'ak, bainhira PIN ne'e mai, nia bele mai foti iha pos ne'e de'it. Mas kuandu ita atu prenxe loloos kritéria katak tenke iha, sira regra kona-ba númeru uma-uma ne'e tenke klaru, ne'e ha'u hanoin ne'e sei han tempu demais. No bainhira ita atinje ne'e YouTube mós ema la uza ona. Entaun, ne'e mós hanesan de'it. Entaun, ha'u hanoin dalan ida ne'ebé ami bele sujere ba TIC, karik ho SECOMS bele esforsu kona-ba ne'e, sira husu kritéria buat sira hanesan ne'e karik, ita bele fó ezemplu hanesan Kupang nian de'it nian. Ami labele halo lai iha ne'e, iha, por ezemplu, atu kria lai ita-nia tata kota ka agora, toponímia agora sobu-sobu para atu halo sidade furak ne'e. Ne'e ha'u hanoin sei han tempu demais para atu bele prenxe ne'e, maibé bele hatete, sira dehan, ami bele foti hanesan ezemplu Kupang ninian, ami bele kria pos ida iha Timor, iha sentru iha Dili, para depois konten sira-ne'e hotu-hotu karik nia PIN AdSense ne'e mai, bele foti iha ne'ebá. Tanba hanesan ha'u dehan, PIN AdSense ne'e mai, ne'e tenke fíziku. Ne'e envelope, ne'e hakerek ne'e ba YouTube, Google asa, kode ba PIN ba YouTube, asa Google AdSense nian, haruka direta mai. Entaun, ida-ne'e mós hanesan preokupasaun. Ne'ebé, ba ha'u preokupasaun tékniku rua tan, ida hanesan língua ho tan fatin ne'e. Ne'ebé, fatin ha'u hanoin bele kopia husi ezemplu Kupang nian, maibé língua ne'e labele kopia. Ne'e tenke esforsu, ko'alia ho INL ka ho ida ne'ebé bele estandariza ita-nia língua, haruka sira para bele esforsu lalais integra ba YouTube. Tanba saida, ita dehan lalais tanba saida, tanba plataforma YouTube ne'e tempu iha. Iha Indonézia, agora daudaun ita-boot sira bá husu iha Indonézia, idade 20 anos mai kraik, ita-boot husu sira-nia Facebook, sira la iha. Sira hotu-hotu uza Instagram. Se, hanesan mós YouTube. YouTube agora ninia orsamentu, ita haree nia pendapatan hahú ki'ik ona husi Facebook. Facebook agora mak sai fali. Oke. Entaun, molok ita tama iha ne'ebá, molok ita tama iha ne'ebá, ha'u pasa lai ba parte akademia ninian. Tanba ohin mós be ko'alia kona-ba difikuldade ne'ebé ita-nia komunidade YouTuber sira be enfrenta mós. Maibé ha'u hakarak husu de'it parte akadémika. Funsionamentu ou mekanizmu servisu husi be Google AdSense ne'e oinsá, hanesan ema IT mós. Google AdSense, hanesan ha'u mensiona, katak ne'e hanesan service, hanesan service bisnis dijitál, ne'ebé mak Google ne'e oferese ba YouTuber sira, Facebooker, TikToker, hotu-hotu. Agora, sira-ne'e hotu, ita presiza preenxe rekizitus agora, ita-nia governu aproxima para fó ka uluk YouTube. Maibé, nia bele kobre buat barak. Iha ads ba website, blog, ads ba Facebook, ads ba advertising ba YouTube, TikTok. Agora, ninia mekanizmu seluk ha'u hakarak komenta esplikasaun husi maun Abraão nian katak, além de kestaun tékniku, dezafiu sira-ne'e, iha mós seluk para hanesan ohin osan ne'e bele to'o ita-nia konta agora. Ne'e rekere fali kritérius digital banking, ne'e. Ha'u haree ita-nia banku balu iha ne'e komesa ona neineik, iha ninia apps, hanesan BNCTL, nia apps, mobile apps ba ninia konta iha ona. Ba oin sira aumenta fitur, ne'e, aumenta funsaun balu, Maibé depende mós hanesan hotu-hotu ninia nesesidade. Tanba hanesan ohin maun Abrão esplika katak osan iha duni, mas Google ne'e presiza validasaun nota de banku dijitál nian. Tanba Google manda osan sira-ne'e hanesan transferénsia dijitál ka através de banku. Entaun labele simu diretu. Se ita atu iha fali konta ne'e youtuber balu iha ninia konta rekening Indonézia, mezmu nia ema Timor, tanba ó atu iha fali konta iha nasaun ne'ebé bele preenxe, naran katak ita preenxe rekizitus atu loke konta ne'e de'it. Agora, saida maka governu esforsu ne'e para depois Google AdSense mós bele rekoñese ita-nia konta de banku iha Timor nian. Ne'ebé ita ohin dehan Google AdSense, mas ne'e dada instituisaun barak para la'o hamutuk servisu.